Tunggu. Sebelum scroll, cek ini dulu. Kamu para pecinta cak ijo perlu banget ini. VMAX Hyper. Ini tuh jamu herbal bongkar isian full materi cuca ijo. Karena kandungannya ada daun mint hijau alami, ginseng merah, dan gurah. Maka sebagus itu. Bikin mental cak ijo super fighter, membersihkan juga lendir, dahak, sehingga suaranya bisa bening, volumenya kencang. Cara pakainya olesin aja ke pisang setiap hari. Isinya ada 20 ml. Check out buruan, produknya original ya.